Wa tiva ku ni swin'wanyana swo ka ni nga swi twisisi. Vanhu va ni Mthevula tha a respondera Muzka a nga yi ni mi fonela ni ta twa swa ku kahle kahle a ti khomile leswaku purike loyi a ta tshama na twa ku vava. Ni nga mi fonela mfana mina. Kumbe swo swa ta tendere ku i nkawu stereka a ni chava stereka swo swa ta tendere swo. Hala Mthembu kunjani? Ni bombuti hey. Phela se ni twa muzika la ka vanhu ka tiwote yini? A we u nga ta ni ku rivaleli ku ni yo ku fundisa ku chaya ni nga ha ku beli muzika nkarhi ni nga ku bela lowa drama. Uma hi ku juma hi mhaka why u nga chayi direct u ba loko swo se ni la ku yi xigwedla. Wo suketana njhe u wana mana u chaya. Phela swi sola u titwisa ku vava hi mehe ku loko se ni ta ku tekela u ta tlhorila fundi u fona hi ku tsutsuma fundi. Ni ngo mina ni swi tivi so ni loko a ni pfala hi ku hi twanana hi endla ngoma ku na ku a ni pata ni doxi doxi a leswaku a ni Hayi. Nada hayi phela wehe wo nga xigwedla ku sanguleni wa swi twa Mthembu. Mina ni va ni ku gwedlela muzi and then leswi a swi te taniya loko a ni ku u lava ku kombela rivalelo hi veka minchumu hi bala phela leswi wo ti xanisa makona mina. Loko yini? Wo ti a wu fanele u swi veke hi bala u ku no he mpota hi endlisi leswi ni leswi ni leswi hi tima leswi nga endleka ku ri ke mi sempre ni tshame ni helelile hi mapiano a n'wa ta ku wena u to gama se u ni solo ku mfoti loyi a nga kahle ko mi ni kahle hi wehe u endletelaka swi endlisa un'wanana u nga endli leswo. Mina a sweswi i doxi ne. Xilungu a wu xi tivi u ni doxi doxi i doxi doxi kumbe duwaxi duwaxi music. Hi ku endla music so hi pantarile hi ku doxi doxi. A ni mpatari na wena Mutemu manje u la ku yi mpatara swa ku yini we u la ku yi mpatara swa ku yini? Hi ku un'wana ka mina. Hambi swoswo se a swoswi ko hi fanele ku hi timela benge hi timbirhimbirhi hinkwenu loko a hi fanele hi timela hi fanele hi timela swoswi mina hi nga twisisa a hi twisisani mina wehe mani hi ngo vulavula ne. Inaka mina vutisa wehe swoswi. U ya phambeni porque wehe hi ku khuluma kahle kahle na ha ku twisisi porque u khuluma leswi nyamuntlha mundzuku u khuluma leswi. Ende u ya phambeni kumbe u nyimile? Mina na ni loko mina wehe hi endla musa wa ku bayizela vanhu swa ku leswi We problema we u twa swa vanhu ene vanhu vo ku xeva. Wa swi twa ku ndzi i mamuzi ya ku fana hinkwenu. U ni mamuzika ku fana i muzika le i muzika leswi. Hi ku muzika leswi ni lava ku belaka swo swo ta wu twa munyu ka mavele. Twanana. Vafana va Epa. A vafana va ntlangu va ku dance. Awela. The Fila Boy GMB na Lotex Mjomo. Akale ngoma mzaya le. A ya ha lavi ku phamela wuswa na ku phamela cani na ku hisa. Leri u nga ta ri khweva na u rile u ta u twa munyu ka mavele. Misavo hakunene Zulu va kalana. Vanhu va misavo hakunene Zulu va kalana. Ngopfungopfu Mathebula Ethiopia ka Ximondzo Zulu wa ni qala. Ngopfungopfu Mathebula Ethiopia ka Ximondzo lweyi wa ni qala. Vasati va tekile hi nkarhi wa xirhami nyamuntlha wa tikondla. Vasati va tekile hi nkarhi wa xirhami nyamuntlha wa tikondla we. Ah, songa, eh, songa, ah, songa, eh, songa, ah, songa, eh, songa, ah, songa, eh, songa. Ali khoma sitiya, Mathebule khoma sitiya, awe ali ku khoma sitiya, Mathebule khoma sitiya, khoma sitiya, khoma sitiya, Mathebule khoma sitiya, wa yi. Swoswi ni ta cinca mabele. Hi kombela leswi ku ni mhaka yin'wana ka lawa ni nga lava ku ta yi hlaya, hikuva na ha la ku holovisana yini ya mahlweni, kambe ni ya tsumbula leswaku u pepuka i nyoka loko yi dlayiwa yi fana yi hlala. Leswi a swi endle tilaku leyi o hlala, kambe ni ta tsumbula swin'wanyana futhi twala. Hi loko vanhu va mise va ni fonela va gerefile, hi kombela u nga phikizani na yena loyi a n'wi yimbeleli, loyi wo lava u kuma u khwela hi wena. Se ni vona swa loko no phikizana na wena, mina ni nga famba ni phunta ku xiphute hi wena. Mi se ni khwele ngopfu, ni muchayi wa mukulu stereke tikolo u limi u chayela mali ka ndhawu, hambi musika lowu ni nga ku bela wa ku va yi madevule ni ya ku ka xipano u ka internet, leswi komba leswaku mina ni mukulu ene ni wu kulamiwa tiva la li taku hi kona, hikuva nkarhi lowu ya u nga tiva swa ku ni kona misaveni. U te u ta kombela ku endla dasarini wa mina, ni vuya ni yale hi ku nyenya ku holova na mavomu bowe, ni vuya ni ku vutisa swa ku zawula ku tshika u cina ka mavomu loko swi yini u ku na dyi mhaka mamuzika mavomu a ni swi koti ku cina kahle, hikuva mavomu loko a jaha fa a yimbelela na a repa. Ni vuya ni ku mina a ni nge pfumeli ku u ta cina ka mina, hi ku leswi rhumbu la wena li nga likulu u nga pfa u dinda. Ene lexi ni hlamalisaka ngopfu i ku macinelo ya wena ma nyetse kwalike ri musi ku nyiketaku ho cina i rock, i samba kumbe i marabence, xin'wana xin'wanyana ho cina we kumbe i repa, u na lexi u kala u nga cini. Se swi nyenyesa hi ku mi la dasa ri na ku cina marabende ya ku fana ni lawa ni mabaku nyamuntlha. Hakwani u komba swa ku mina ngqondo na tiva ni wu pfile. A nkarhi wun'wani fonela u kombela rivalelo, nkarhi ni nga ku bela musika lowa drama. Ni vuye mina ni khuluma na Petrosi leswaku va ku peta ka xipetakula xi li ko Diftoni xa concert. Ni vuya Petrosi a pfumela ku no hi nga mi teka, a problem. A loko va ku teka a ni ti byela swa ku ta yimbelela swa ku bela leya Diftoni. A ni la ka wu komba swa ku ni nkulu ka wena. A nkarhi ni nga fika mini ba lowuya wa ku ni ta ku veka xifati. Ni te loko ni heta ni kuma swa maphakiti ya mina hinkwawo ya overall se mo tala hi mali, va tlhela va ni nyika ni swilo. Kambe nkarhi ku nga nghena wena u ba lowu u yo ni ti ku wa dyelela ri va ku teka hi bodlhela u vuya u tshuke hi tsana hi ngati u tsutsuma, va vuya va wu khoma va ya ku fihla ka xikwaritani, kuve vanhu lava li busy ku landzelela hi nga va ya ku kwaxa. U vuya u ni fonela na se u li xikwaritanini. He baba kasi ma swi nyikela misaveni ku nyikela ku xaviwa ke. Ni vuye ni nga ni nga ku vitelela ka swona, a no lava ku ya wu komba swa ku u xekela mina na hi lila joni u ta swi vona matini ku swi vona ka vhiki ku nga kingi makunwa. Laha u nga ti dlayisa koho hi wena u nga ti dlayisi hi wexe, ku va no yimbelela makunwa hi revula boy, va za vanhu va ku ceketa hi bodlhela u tshuka ni ngati. Ku va n'wana mpahla hi ku mpahla we yi davukele hi ntave ka n'wana pasi yo foto za u fika hi 2 wa kuxa joni. A vuya Petrosi a teka xibanjana ku lomba, a tlhela ku lomba ni mateki n'wana wa vanhu hi wumbila nga na lona. Kambe mateki a wa ha mi tlheliselanga nkarhi wun'wana vuyo yo baleka ku yo ta ku wela Mozambique, va li se u gurhe woho ka makumu. A loko u nghena pano u ta ni ku lomba vadasarini ka Goseni, Goseni a ku he ni nge ku lombi vadasarini hi ku mina munghani wa Refila Boy la u famba ni holova ni hosi ya muganga. Kasi wo muchayi wa njhani wa madasarini ho lomba xin'wana xin'wana ho lomba tikatulu ho lomba maxa wa ha tlhelisi ni vadasarini njhani u ta tlhelisa wena mazamela so a ni ku voni kahle hayi. Kambe ku na leswi a ni la u ta vulavula ngopfu ku ni na mukhuhlwani nyamuntlha. Ni ta nyiketa GMB na Lotex Mchongo vanghani va mina hi ku majaha lawa hi ta hi kule xikarhi. Kambe na ni nga se va nyiketa ku na vizu yin'wanyani la ku byela ku n'wisa un'wanyani wa munghani stereka a ni munghani wa mukulu stereka wa mina ni tiko la ka. xoko la mi tiva hinkwalo kambe nyamuntlha a nye macimba tlhatola hi wona hikuvani sa ti endla porta-voce wa wena a ta tshama ka mina dlawuswa endla hinkwaswo se a jika a ta ka we a keketsela ka maputsu kumbe wo la ku endla cobradorowe hi ku movha na yena va wu rhandza ngopfu se hi la ku mi swekela ni xitulu vexin'wanyana se wehe munghani wa yena u rhandza mikro lexin'wana ta za ni ku swekela mikro ni ku nyika u ta dya u ta humula ku landzelela riflaboy hi ku mina ni tirhe khale na maribwe ma ha tsakama a swo swi ma nga oma a wu nge kumi nchumu mzaya u ta ya mahlweni ku yimbelela u baletila swo swo ka swi nga li koho kambe leyi salaka mina u linetila ka xithela xa se xapu mara leswo swi ni hlamalisi hi ku n'wana loko a ha tswaliwa a rhangi ku kasa kambe famba le kaya u ya vona big house leyi ni yi yakaka swa ku kota kwihi mara ni yi yake kwalaho ka wena a swo ni nga vuya joni ni vuye ni mali yin'wana yinyingi ngopfu leyi ni la ku hetisaka yindla mindla ni endla inagurasawu ya muti na mbensalawu ya nsati wa mehe hikwalaho ka wehe u ta twa ku vava ene ku ni leswi ni hlamalisaka ngopfu loko ku mi etlela ka sete u ni etlela ka sete yini a nkarhi u nga zo ni vutisa ku vanhu lava chelaka pulaka ka endla mini va kuma kwini kasi a wu vutisa yini ni za ni ku vutisa mini ku u la ku va yini hikuva u na endla ku la ku cheliwa pulaka Hayi na ku ringisa vanhu va chelaka xindlu mi endla ku chela a pulaka lexiya xi nga ka ximondzo lexiya hi ku makona u xuwa hi ku phunta hala ka ximondzo ni ku ya wa hayi vanhu va ka ximondzo va ni va karhele ku mi phamela wuswa ku la ku ya muteko na tumbela na yena kwala ka maputsu n'wankhoza kona rona swi vona swa ku hina hi vanhu kwalikeri JMB sa yakile leyi lava na mina na yaka se na heta ku nga ri khale nelo taxi mchongo luya a hetile ala ni xibarakani lexi a tirhelaka ka xi va tinghenisela mali kambe wo hlupheka ka maputsu se u tinghenisela ka music ku tsamusa ku cacile lexi ni hlamalisaka hileswaku ni fa u na fa a va famba wena va tivaka ka xoko no tiva boyisa lin'we la ku tsemeka nhumpfu li nga lumuhisa wa kona na va holovela wuswa i lin'wanyani li nga xunta na lona va nga luluma ndleve nsati wa koho i va fava wena ni vafana vambirhi va ku xavisa mabajiya xunta hikuva ku feve va li muxavi mukulu wa mabajiya u khasamu la vona likulu se va ku feve hi ndlela leyi va lunghenisa mali kambe nyamuntlha se maholova hi va lava mali ya mabajiya lawa nga dya hi ku sala ka gweva timbaweni ku nguva timbaweni se yi fikela ta hamba man'wanyana u ta dya maxi wa swi tiva swa ku junta wa ha ngheni wena eswikolweni hi nga dya nkarhi wa ku leha hi ri nyiketa va GMB na lo taxi mchongo ku vanhu va yi tiyeketa mhaka leyi va ku bohela leswi u hanyisaka swona a loyi a nga ta nghena swo swi GMB ku va na yi qhaza GMB a nga va teka mfana wa eja swin'wanyana u swi miyela mara se hi lava ku vulavula hi ku se u nghenela munghani wa yena u li Fila Boy i khale u tlanga na yena hayi mina ni nga komba Refila Boy wena ku va u wo khatluka nhumbu hi ku tsaka u ku se ni kombi hosi ya muganga ta ve ni endla danserini wa yena ni ku Refila Boy a nga lava danserini hina va danserini hi xirhi hi vona a va danserini lama vomu ni marata ya yena twala u li i khale u tiva na Refila Boy ka ku wa ku tiva ka xoko wena hi ku lwa ka komba Refila Boy hi mina i mina na wena a hi na se ximezi hi tivanile hi lehi lembe leri wa li tivaka ku li balaka wena ku i khale u hlangana yena. What's up? Refila Boy wa tiva ka nhloko ya yena a kombe hina vanghani va ku kakaka wena nge ku kombi hi ku ni ni tiwa yiva wena u qale u yiva mamuzi ka mavomu leswi a chava swo ku komba kakaka hi ku na ni tiwo wena. xa maselulari u yiva ka u ya tlanga na mina nade leswi khale u pelapele nga ve wena no tshamutshamutshamu na mina u mafulexi ya mina ma nyamalela mamixitrodroni za ni ku kwapa ni ku tsutsumisa u ya mangala kulturo. Munhu a hele TMB ku biwa ni n'wi yivele swilo swa va tsumbulile. U fona phorisa la u nga li tshemba loko a ni nga matinyu ni ku a vanghana va chava u ni mani. U ku TMB ni rhula bola tsumbuli ku nitiyo u ku hey dada. U famba u ya wa huma ka mabomu u tlakula gitara la mavuyi khale ni ku lava u teki tinsimu ta mi wa yimbelela ka JB a ni fonela ku tinsimu ta wena ta helela a caca phoke leswi fambi swa mavava nga ni molala ku dya kan'we a wu tivi ku tsutsuma phezulu erhuma wu ku katla a ba ila ba u za wa u kon'wanile a ku tshama kwala Barrows la ya ku nyika ka xa bero na ba crossbord lowo. U kumeka swa ku jona u li tivi loko fike malelani robot li pfala u hundza a mabunu ma va ma ku caca ma u kuma na sport a loko fika na sport u kuma swa ku robot li pfulile wo nyima mazabata u kuma se mabunu ma fika ma pfulisa hi xibunu ma ku khandet mesiyeni ku ni ya ku kolekeni u kuma swa ka ma ku twisisi ma ku bationami ku i movha le ka u kon'wanini ka mina wa swi vona loko a wu tivi xibunu ni a wu tiyi nchumu va ve va ku hukum ye pasdai robot u ku hayi ni koleka swijumba swa ku komba Mozambique Zimbabwe se va swi vona nada u tiyi nchumu mabunu lawa ma va ma ku tshika u tsutsuma ni movha u vulamela loko fika Ultracity u twa swa ku kanyiwa Ultracity hi wena luya se u nghena khwatini u lava ku tirhuma va ku eya u ngheni khwatini ku ni tindhawu ta ku nyela ka tona ha loko u nghena lomu mathoilet u kuma swa ku lomu ku nyiwa ka mapiya ko u tolovele ku nya ka tihiso u vuya la ku fa u kuma swa ku lihiso a li kona ya va nga veka leyi piya se wena luya wa khwela henhla ka piya u chava ku tshamela lexa ku basa lexiya u kumeka swa ku leswi u nga khwela ka piya u nyima hi milenge vanhu va za tiva u nada mhaka ta wisa leswi a swona swa antswa va ku komba gwadi rin'wanyana u famba ku sina gwadi lowa ntlangu leswi tinyosa u vuya na ku swe emovheni makasitama ma jika hinkwawo ku twa ku nun'we ka n'we ntlangu langa hi wena luya wa lavela ya fika Joni a loko fika Defton ku se ni fikile Defton u ku la a swa ku Binoni kwini a Tembisi kwini a wa ha tivi ndhawu yo za ku ta fika breakdown yi ta teka movha wa ya vela maphoyiseni loko va wu vekile maphoyiseni va ku vutisa hi Zulu swi antswa kunyana va ke mfo kwenzakalani la u nga sina papa sina mama Mozambique zo fa hi ndlaya va hayi a hi mposeni va ku nyika yena xigwebenyana u kuma swa ku wena u deport va ku vuyisela Mozambique leyi nga za u ba musika lowa ku va dlaye n'wana mamani Joni swi ku tsandza hikuva u tiyi nchumu lowa la ku posiwa Mozambique a wu lava ku posiwa ku ko Mozambique a ni mavuli lawa a leswi a nga ta nghena sweswi no taxi mchongo nena va yi hlalata timhaka leti ku va a noxe na tihosi ta mina tikulu leti nga ni kulisa mzali vona la vatati mfana ni ku swi katla mandla mambirhi xitrongo xa ngani swa ku hungumaleni ku vonelela swa ku fana ni huku xengiwaka hi ndzhoho Swi boy u zama ku mubamba kama ku xenga hi ndzhoho hambana wa Joni ma tlanga xipetako a va phakiti ma ku ntsongo hi mali Refila Boy kasi wa ku ntsongo musweni nome ya ngani u nga bandzi ebodlhela ku tani hi la nga hundza ku hungumala ko ngqonda wa ngopfungopfu wona xitrongo xa ngani xin'wana xa koho hi lexi kutani ku holovisa Refila Boy hi muzika luwa wa lifo a muzika luwa muzi wa wena xitapona na dikadosu rakula rambo i muzika wa mina lowu ya u tala ku holova ya wona u tala ku tlhutlha maxinyima teni ku badla maxinyawo hi ku tlhutlha i muzika wa mina na dikadosu xin'wana xa ku mudzolo u te ku ni ku he micoko ni ku we ku mi kombela ku u hlamula Refila Boy ta nyika. va bela ku fika ni ta ku kandza ntsena ku ba hi ku tlhavele nhlanga ya mbuyana ku loko amukela va yi vona yo biwa. A ku sunguleni Strong Shangane ka ku nga tsari Fila Boy a ni miyelini ku tikiti nga goka hi nga ri kona nga veka hi nga switwi na vakhudwana va ri Fila Boy. A hina yo kumbexana mujhuva ku hi manyala vatsongwana hi macimba vatsongwana hi ta sethela mundzuku. Kasi na ni vona na matimba munhu wa mukulu la a kambe loko a wa hanya fundza ya swoswi se u ri se manunga matimba la ene se ni ku xin'wanyana ku ni ndimba se yi nghenelaka la phakathi la ela n'wana Fila Boy sikakudi Yesu magangana ya swoswi a hi ku tiva n'wana morali mayese wa na vona sikakudi ku hundzuka wewe nsati wa koye ye nunu wa wena. Ene u rhandza ku tendla nhompfani ka thula siku rin'wana u tshika wa ginya macimba hi nhompfu leyi u nga nayo leyo u rhandzakelekela phambili ka muchumu wa ka u nga yi tivi u ta u ya ginya macimba hi nhompfu ya wena yoleyo hi ku rhangelekela phambili. Ene sikakuti eku tiva na u tlanga ri Fila Boy ka xokwe ri Fila Boy na yena a yo ku ya ngundzuku u ku tsungula i nga ku xikuku ya ngopfu u dlaseni u fana ni xihundzu kumbe xisingwana. A ka xoka wa ha tlangela.